Pero abo e votador. Abo ku ta esun ku tin e poder aki den bo man. Abo ta esun ku mester pone atenshon. Ora ku tabata tin tantu manifestashon ora ku señor Lampe kier a fuseer skolnan i awe tin nada ora ku nan ta uniendo e skolnan. Djis e nòmber a kambia. Unda tur e dosentenan a keda ku a bin manifestá? Unda abo mayor a keda? Kiko di bèrdat tabata tin tras di tur e manifestashonnan aki? Mi persona ta haya rason, al fin, ku tur kos tabata un plan polítiko? I abo tin e grandesa pa akseptá ku bo a kai den trampa di periodismo manipulá? Laga mi kompartí ku bo. Señor Edmond Croes ta pone riba su Facebook page ku ku señor Mike Eman ta keha ku TNO no tei, anto Edmond ta bisa, Ambo, pero TNO ta ta kosta plaka. Ta bèrdat! Nos ta di akuerdo ku señor Edmond Croes a trese un bèrdat padilanti, pero e no trese kompleto. El a lubidá di bisa ku TNO tabata kai bou di e kartera di nada ménos ku eks minister Lampe I ku ta ex minister Lampe ta esun enkargá ku mester wòrdu akreditá ku e bahamentu di gastu den TNO pero Dios libra nos duna Partido Red Demokratiko, Dios libra nos duna señor Lampe, señor Croes, entre otro kredito pa nan trabounan, pa nan vishonnan, pa nan plannan. Korupshon na òrdu di dia. Tur sort di investigashon. Awoki nos tin Kukuisa, nos ta kòrda Kukuisa? Señora Marisol Lopez Tromp tambe ta involukrá. Mi sa kua parti mi tin ku komprendé presis, si e ta djis bij betrokken pasobra ku e ta duna informashon òf si e mes ta parti di investigashon. Mi no sa, pero nos ta bai haya sa si. Amo a komprendé ku tin mas ku shen kaso ku ta trata depso di korupshon. E punto ta si ken ta e minister di infrastructura, so segun mi ta prome minister señora Evelyn Wever Croes. Pero mi ta mira manifestacion contra corupcion. Mi ta mira niun pregunta, mi ta mira, abo ta mira algo? Ami ta preocupa, ami ta preocupa cu e desaroyonan aki pasobra cu mi no ta mi no ta mira cu e gobierno ta haci algo de facto pa saca nos for di e situacion aki. I mi ta spera ku abo sí realisá. Ah, promé mi terminá. Pone atenshon! Tin un nombramentu atrobe di otro, sin ta familiar o asi, no ta primo nan ta nombra, ta di nan mesun hendenan. Bos ta kòrda e eks presidente di parlamento señor Thijssen ku a purba di pasa un fastball den parlamento i despues ora ku gobernador a mand'el e karta hala su atenshon ku lokual a hasi den parlamento ta antikonstitushonal. E koki mester ta kastigabel, e tabata kasi manera un coup di parlamento. Anto a tene karta di gobernador skondí ku a sali te despues di elekshon. Anto kiko a pasa ku señor Thijssen? Señor Thijssen no a wòrdu kastigá pa su maniobra. Señor Thijssen a wòrdu privilegiá, rekompensá ku un posishon na Hulanda, anto asta pa hiba ku su hiba su kasá tambe komo ámtenar, un ámtenar na Aruba ku ta na Hulanda kobrando su salario. Mi ta wonder si abo tambe ta haya e mesun trato aki. Anto keda pendiente pa un nombramiento ku ta bai tin ku mi ta wonder kiko e minister di integridat aki ta durf bisa a base di e nombramiento aki. Mi no ta bai bisa ken e ta ainda, pero e sa bon bon di kiko mi ta papia. Pueblo di Aruba, e pais aki ta den bo man. No pone e pais aki den man di politiconan corupto, oportunista, firmadornan di acuerdo, no cumplidor di acuerdo, gañador, un persona cu ta gaña sin coe di cara. Por fabor mi ta pidi bo, ta momento pa bo lanta y para tur e fechoria aki, prome cu ta laat.